Hello friends, welcome to my channel Shisak Tombo. Aji bi apni khan la age te moi notun video loi kena ahishe. Apni khan jodi moi la channel te new thakishe koile morom pra like, share aru subscribe kuri dibi aru bell icon ke press kuribole napahori dibi, so that jitia bi moi notun videos khan halishe koile toh apni khan toh tai la notification pai jabo. Aji la video te toh apni khan ke toh moi Dimapur Government College la opor te kobole ase. Dimapur Government College pra toh already online admission toh start kurishe for the academic session 2021 for BA and BCom students. To students, apni khan kiman jon bi planning kuri ase apni khan laga BA nohole bi BCom studies khan karne, apni khan toh Dimapur Government College te ahi kena admission kuribole paribo. But before that, apni khan toh kunba important points khan toh yad kuribo lagibo. Aru etu karne apni khan toh etu video ke toh last tak sai dibi. So let's continue. So these are the important points apni khan to yad kuribo lage before taking admission in Dimapur Government College. So apni khan laga screen te to itu la interface ahi jaise koile to apni khan to scroll kuri na niche te BA BCom first semester admission te to click kuribo. To apni khan to tate click kurise koile to apni khan la age te to itu laga interface tu ulabo. To apni khan to ete dikha nishina sabse important tu apni khan karne tu itu khan steps khan tu yad kuribo lagibo. To apni khan tu before applying itu khan documents khan tu ahead ready kuribi, tai la size khan tu aru tai la size khan bi itu laga upor te complete kurina rakhibi. Next tu ase payment details, itu khan bi apni khan tu second step te kuribo. Third step te tu apni khan laga apply course, juntu tu apni khan tu apni laga subject hisab te hobole ase. Aru itu ke tu bhal para sabole karne tahan para tu ete video tu dikhi na ase, apni khan tu tate jai kena kineka apply kore itu tu sabole paribo. I hope aji la video tu apni khan ke bishi helpful hoise kena moi believe kuri ase. Apni khan jodi online form fill up kuribole mon ase koile tu apni khan karne itu la link tu description te hali dise, apni khan tu jai kena tate para kuribole paribo. So with this, I want to end my video. Thank you and keep watching Shishak Tombo.